Bang Deddy, suara Jawa Timur, kalau seandainya umpama misalnya, yaitu ialah merdeka, pasti mayoritas untuk Jawa Timur itu penentu kemenangan pimpinan RI, ya toh. Kalau Kang Deddy yaitu, maka ialah insya Allah bersama Yaimim dan istri. Kang Deddy sehat selalu dan sukses selalu, tetap konsisten berpihak kepada kebenaran dan keadilan, serta menegakkan kebenaran dan cinta kepada siapa apa tanpa membeda. Terima kasih. Wassalamualaikum, Kang Deddy.